Comrades Malawians, dati tibwerepo lero li June uyuyu. Ndiyankhulepo nanenso ngati mene ena anzanga akuyankhulira panopa mwezi umene wa June tikukumbukira za imfa ya malemu Saulos Klaus Chilima. May so keep in rest in peace. Mwezi umene huu ndimene Saulos Chilima anatisiya ndi na abale athu ena 8 kumpandege ijanagwa kunthungwa kunkhatabe district. Comrades Malawians, sitikapena ndale tazisiya ayi. Ndale tilinazo. Tidakale kuona ndale za kumalawi. Ngakhale kumalawi kunoko anthu andale kulibe, to be honest. Kumalawi kunoko kulibe anthu andale. Kunoko kulichabe atambwa ali pandale. That's it. In Malawi, we don't have politicians. Chifere ni Saulos Chilima, anthu andale kumalawi kulibe. Chifukwa anthu nena choncho. Anthu andale tikakati nawo. Bwezi mena nasiya amanena Saulos Chilima, bwezi panopa zikuchitika. Koma kumalawi kuno we don't have politicians who have got cowards. Tinda anthu amantha. Omwe akuziwa malamulo alipo owapasa ufulu, wotakhoza kupanga zinthu moyenerera, mosangalasa, kapena mwachikhalidwe chathu ngati amalawi pandale. So in Malawi chifereni Saulos Chilima anthu andale kulibe. The only politician amene tinaye panopa mwina ni msogolero wa zikoli, Professor Arthur Peter Mutharika. He is a politician. Cha munthu wandale ukamapanga ndale umafuna uone chitukuko chimayenda bwanji. Umafuna kuona kodi anthu afuna chani. Ngati anthu afuna sima apase nadye. Ngati anthu afuna misewu apase ni misewu ichitike. Koma panopa ku Malawi we don't have politicians. And when I'm saying we don't have politicians, I really mean it. Tibe anthu andale ku Malawi kunoko. Tindi makape ambiri. Ambiri amene opanga ndale ku Malawi kuno ndi makape. They know nothing. And they do nothing. Therefore, tuli ku Malawi. So, tikama kamba za Saulos Chilima. Saulos Chilima was not a politician, but he was a saint in politics. Sana wandale, komanali munthu ofutike kwambiri pandale za ku Malawi. Chikuwa manena zomwe anthu andale ayenera kumapanga. He was trying to teach people politics. Yes, sana wandale, because professionally, that guy, he was a professional. Anapita ku school sanakaphunzira ndale, anakaphunzira ntchito yomwe amapanga. That's why kuli konse umene Saulos Chilima anagwira ntchito zake zimamuyendera. Makampani maoneka kuti ikuyenda. Kwa Airtel, kuchano Southern Bottlers, you can mention the company he worked with. So Saulos Chilima was not a politician the way other people are. Saulos Chilima sana wandale tia. Kwa nali munthu yemwe anali pakati pa anthu andale kumauza zomwe andale akuzomatani kumapanga. He was more like a teacher, teaching politicians what to do. Akalowa mbombo ndi Saulos Chilima. That's why anthu ambiri tikumulira. Anzeru zosiyana timamira Saulos Chilima because of that. So panopa we've got no politicians. Mwina munthu wandale ndi omwe wasogolera athu Arthur Peter Mutharika. Why is Peter Mutharika a politician in my sense, in my view? Mutharika is a politician because atalephera chisankho 2020 through the court. Court itapanga nalify chisankho chomwe wana wina 2019. Peter Mutharika managed to win back the seat of presidency. Ndiye wandale munthu amene yoyo. Ndiye panopa munthu wandale kunoko the Professor Arthur Peter Mutharika. The rest of these people you see andale amene wawai. Awawa ndi anthu chabe. These are cowards. These are nowhere people. The only person amene ali wandale ndi Peter Mutharika. Because after he lost in 2020, he managed to come back and win at chisankho 2025. That is a politician. Munthu wandale ena kumasintha. When you make a mistake, you have to correct that mistake and prove to the people. Mena napangira Arthur Peter Mutharika. He proved to Malawians. Kuti ya, ngakeni naluza kumbuya kuja. Anasintha zina ndi zina, people liked him. Mpaka panopa Peter Mutharika anabweranso. So, kumalawi kunoko tikamati ndi munthu wandale ndi Peter Mutharika. Full stop. Ena onsewa si andale ayi. That's why even zipani zawo kapena moyo wawo wapandale siukulongosoka bwinobwino. So when we talk of Saulos Chilima was not a politician, but he was a saint in our politics. Saulos Chilima amaona kodi munthu andale kuzamapanga chani. Some of the things zomwe andale mapanga ndi zimene apanga Professor Peter Mutharika.
So they are mentioning Peter Mutharika, and people are saying that Luwala wa DPP, Luwala wamba, tenti nene chilungama Malawi. Saulos Chilima sanali muntu wandale. Koma Saulos Chilima was a saint in politics. Sanali muntu wofunikira kwambiri pandale za Malawi. Kuthandiza anthu andale kaganizidwe. That's why amanazo kuti mindset change. And pazimene amapanga Saulos Chilima, anthu amene zinawawa kwambiri ndi anthu amene amagwira naye ntchito limodzi Mtos Alliance. That's why if I Saulos Chilima timazuzula kwambiri Achakwera. Because Achakwera also was not a politician. Anali muntu wamba chabe basi. Talking politics, doing politics. Koma ndale zenizeni munalibe. That's why Achakwera pauka ndi MCP sana wine chisankho. Saulos Chilima anango athandizira kuwina chisankho. Later on Saulos Chilima anamwalira pansi pa usogolo wa Achakwera as vice president. Wow, Achakwera. So comrades Malawians, what I'm trying to say here is like this. Mukama kumbukira Saulos Chilima, musama kumbukire ni mitima yani ofoka ya ukape ngati mene muli nayo yayi. When you are thinking about Saulos Chilima, marehemu Saulos Chilima mukama mganizira, muzoone kale panoka. Mukana mtanza bwanji Saulos Chilima ali wa moyo. Komanso ngakhale Saulos Chilima anamwalira, chipani chake mkozochisa bwanji kusogolo. Kapena nzeru zake ngati dziko la Malawi tikulipisa bwanji nzeru zake za Saulos Chilima kusogolo. These are things that Malawians must be thinking. Because amangote Saulos Chilima anafa, anapedwa, anatani, whatever stories you're creating. Zilibe nchito muntu anamwalira kale. Koma zimene amanena Saulos Chilima toti mzimu kumbukira every day. Nchifukwa chani. Ndipo ndiwo Malawi mutengapo gawo lanji. Because we lost somebody who was not a pure politician. He was a technocrat. Koma so he was a saint in Malawi politics. Muntu ofunikira kwambiri pankhani andale. So, Malawi, comrades, Malawians, as usual, tikamakamba ifeti machemelera anzatu andalewo. Ifeti monaka nchonga tiso anthu obalalika. But in true sense, si uti onse amene auchoza Saulos Chilima, amanena chilungamo. Whether his best friends, kanzawa ku church, kaena ndiye nawo ku college, ku school, kakuta nagwira nawo ntchito. Zena manena za Saulos Chilima zambiri, mukasatira mukhoza kungosochera. Tenti nene poera pana Malawi lero tikukumbukira Saulos Chilima. He's got few days. Masiku asala pang'ono kuti ndege ya Saulos Chilima anakwera Saulos Chilima yigwe. Iye ndikumwalira. Amaya tenti nene chilungamo. Koti kamakumbukira Saulos Chilima tufuna chani. Tikamachoza Saulos Chilima tufuna chani Malawi. Ine ndikuona ngati tufuna kuti nzeru za Saulos Chilima zija tizigwiritse ntchito tipite kusogolo. Koma ndifo konzeka kutero. Are we ready to take the legacy ya Saulos Chilima kupita kusogolo the way we are? Chiteni chisankho cha 2025 kuzafika lero. Tidakali kuvutika atu Amalawi kukhazikika pansi. Kakuchipani kwawo kwa UTM uko anthu anakhalirane pansi mpaka lero. Kuboma ukuku ma public sector reforms aja. Sakugwira ntchito mpaka lero. Why? Amalawi sindife anthu opanganika. Amalawi ndife anthu ovutirapo. Amalawi tilibe anthu andale okonda dziko lathu. Tsapanopa bwe tunena za public sector reforms. In combination of Saulos Chilima. Bwe tuka panopa kuti Saulos Chilima amakambaso issues of mindset change. Kodi Amalawi mindset change yathu ili pati. Tinasintha. Kapena ndi nyimbo chabe. So ineyo as a campaigner for SKC kutengera ndi mgwizano na Mtos Alliance. Kulira kwanga pomukumbira Saulos Chilima ndi ukuku. Saulos Chilima akakhala wa moyo. Still more akana kumandi mavuto ambirimbiri. Akakhala Saulos Chilima anali wa moyo mpaka lero. Still more he could have faced some challenges. Chifukwa anthu andale amene akanakhala kugwira ntchito amangoyembekeza kwa yeyu agwirire ntchito. Osati andalewo amthandize. That was the problem. And that is still a problem in Malawi. Saulos Chilima akakhala wa moyo mpaka lero ya Malawi tsamana mizani apa. Akakhala Saulos Chilima ndi wa moyo mpaka lero. Akana kumandizi pinyo zoopsa kwambiri. Mwina kusanso ni malero akati. Chifukwa anthu akumalawi ndife aulesi kunkhani ya ndale. Sinimafuna kuphunzira kunkhani ya ndale. Zimene apanga Saulos Chilima zija zazi zofunikira kwambiri kusintha dziko lathu kuchoka pamene lili pano kupita mwina chitsogolo.
Kwazi ukanika chwa Malawi sinimafuna kuphunzira kwa munthu wanzeru zomwe amapanga munthu. Tiphunzire kuphunziro ndikutenga kugwiza ntchito nzeru za munthu amene uja pita chisogolo. Chimozimozi nthawi ya Kamuzubanda. Kamuzubanda amaoneka ngati munthu oyipa. Kwaziona mapanga Kamuzubanda zinazi zomwe zikupangisa Malawi kumaoneka lero kuti ndi Malawi. Kunkhani ya chitukuko. Inde zitosi zinazi zambiri mwina ulamuliro wa Nkhanza. Koma zitukuko za Kamuzubanda palibe yemwe anazipitiza mpaka lero. Ndiye vuto la Malawi. Tikadana ndi munthu timbadana ndi china chilichonse. Chimozimozi fundo zimene amapanga Cyrus Chilima ali ku DPP. Zomwe za fundo zinabweretsa ku MCP. Koma chipani cha DPP ndi chipani cha MCP sizinagwizane nazo. Cyrus Chilima anamwalira. Chimozimozi fundo zomwe tinadana na Dr. Banda. Dr. Banda fundo zake zatinadana nazo fundo za Kamuzu. Zabwino kwambiri pa nkhani ya chitukuko. Koma kubweretsa so Malawi pamodzi ngakhale zinazo za mbali ina sizinaye zabwino. Koma zabwino zomwe Dr. Banda amapanga tikanapitiriza kusatira Malawi bwetiri sogolo. Chimozimozi chipani cha DPP panopa chili bomu. Tikukumbukira Cyrus Chilima panopa DPP li bomu. Cyrus Chilima anayamba ndale zake ku DPP. Kenako kukafera ku MCP. He ran out of gas ndazata ku DPP. Atagwiza naso na MCP sizinaenda anamwalira ku MCP ku MCP. So comrades, what I'm trying to say is Amalawi tikamakumbukira munthu. Nthawi ndi bwino titenge nzeru zake zija tizike in practice. Zizigwira ntchito. Tione kusogolo kwake kotenda bati. Chwa kumangolira munthu Cyrus Chilima anatere zinatere anaphedwa anafa motere. Comrades, Malawians, it will not take us anywhere. Kodi palibe boma kapena zathu amene ali boma DPP awawa. Fundo za Cyrus Chilima zinaje sizingagwire ntchito in his commemoration. Tikamakumbukira Cyrus Chilima fundo zake zinaje zimene amanena zija mindset change, public sector reforms. Zambizi amanena zija umwini wa ziko anthu Amalawi ovota afa umwini wathu ngati Amalawi. Can't we make use of those things? Zimene Cyrus Chilima amanena pokumbukira. So kumbukira munthu tenti zimukumbukira ntchito zake zina zizuona kuti ichi Cyrus Chilima anapanga propose this. Suti kapena mungachipe yayi. Azati muli boma kapena azatu akuchipani cha UTM kakuti ukoko amene mnagwira ntchito IMCP. Fundo zimene amene Cyrus Chilima kuzigwirisa ntchito bwino ngati ziko sizingatipise kusogolo. Kodi ku parliament mukapita simungapita ku parliament kukaunikira fundo zomwe Cyrus Chilima amanena olo fundo zitatu zinayi olo ziwiri zokha fundo zomwe Cyrus Chilima amanena about our country kuti chipite kusogolo. Simungapange ku adopt in policy formulation process ku parliament. Basi kumangokumbukira munthu fundo zake zonse kuzitaya uko kumangokumbukira maliro a munthu. Amalawi pena pake were not serious. Ine maganiza kuti tikamakumbukira mwezi umene uti tikamakumbukira za imfa Cyrus Chilima. Azathu amene muli boma kapena ku opposition mukapita ku parliament takatengediko ni fundo ziwiri zokha zomwe Cyrus Chilima amanena about our country. Public sector reforms, mindset change. Ndi mapolisi ena aboma omwe akhoza kuti transition. Swa panopa boma lathuli lilipoli. Labalika tu. This government yabalika ya DPP. Labalika boma ilili. Mapolisi yawo eneni oti akuzosinda zinthu sakuoneka. Kodi simngatengeko mapolisi amene Cyrus Chilima zimene amanena Cyrus Chilima zija. Simngazibwerese poyera ndikuzika in action. Tenti wese fundo za Cyrus Chilima muboma lilipoli ya DPP. Accommodate some fundo zina zake zomwe Cyrus Chilima amanena. Nthawi imeneyo ali wamoyo. Tenti ziyesere sizingatithandize. Because economically anthu tikuvutika ku Malawi kunoko. Things are high. Ndalama ikusowa. Ngakhale sima ikupezeka koma zofunika pa munthu sisima yokha. Kachimbuzi kamafunikanso. Timazi tabwino timafunikanso. Anthu aziyenda timafuta ta galimoto tizipezeka koma tamtengo yabwino. So kupezeka kwa sima yambiri ku Malawi kuno is not a policy yoti kwamanya dira yayi. Koma titengeko fundo zina za Cyrus Chilima zija pomukumbukira bwanji Cyrus Chilima fundo zake zija zigwireko ntchito kaya boma mumu. So munthu anali waphindu salali kape Cyrus Chilima yayi. Sizizo zimene ngati ena munadala naye Cyrus Chilima kaya ku DPP kaya ku MCP kaya kwina kulikonse ngati munadala Cyrus Chilima. Izo zisiyeni uko munthu anamwalira koma fundo zake zija ena afe tikuzikumbukirabe. Aboma tithandizeni fundo za Cyrus Chilima tazitengeni in a policy form ku parliament. Takazitengeni zigwirepo ntchito pang'ono mwina ziliko zosinda. So zinazolembedwa atu mapepa zili ma records. So comrades, Malawians, ine fundo yanga ndimene yoyo leloli.
fundo za Saulos Chilima tenti zigwiritse ntchito mmene tili panopa ku Malawi kuno zinthu zativuta kuno tisanamizane papa palibe chikuyenda ku Malawi kuno panopa tenti thandizane fundo za Saulos Chilima zigwire ntchito chonde ndikupempha zimene zizi Saulos Chilima salali wandale ngati makapena waya Saulos Chilima was a good man. He loved this country. Anabwesa fundo zake poyera. Zomwe mwana zikautanza zika kupita chitsogolo. Kwanga fundo zake zisasiru kugwisa ntchito. Palibe chifukwa chomwe mkumukira Saulos Chilima ndi mmene anamwalira pa ngozi ya ndege kuja ku Nthuwo Nkhatabe. Comrades, good morning.